So guys, kardom kardom teman sitame suri suri kardom pajirlo lapen neli YouTube channel langsap langsap kardom sitame suri suri kardom pajirlo. Lasi pini vlogging video abang nanglitum thumbnail kelang abang chinipo. Lake neli online shopping dun pu mane nanglitum ta ai abang chinilo. Flipkart pu nanglitum Flipkart pen online abang shopping longlo ne mini. La online shopping pu Flipkart pu a-app do la. So app pen sitame ilitum jat bostu sitame order sitame longlo. Choi pen dak longlo king op nang ghuri mobile sob ta order me lasi. Bonta laso app pen kachini atum ta dolo lapen kachini atum ta dolang. Lasi ta kachini atum sitame online shopping bomlo lasi neli sitame kachini chini neli ta laso Flipkart pu app pen online shopping lo. Lasi neli ta mane laso app pensi neli order dunlo. Flipkart pensi. Hormon unboxing mane lo nanglelo lasi nanglitum pini abang unboxing paklang uya la unboxing video si. Lasi nangtum neli ke vlogging video si banai bom he. Lasi nanglitum un an ke neliphan nang support tha nang subscribe tha neli sitame nangtum alangsun sitame nangpaklang bom lasi. Video abang lang un bom le kadokave ta lasi nangtum unboxing abang paklangpo. Unboxing ke lahenlo guys, so. So guys, lahenlo unboxing ke neliphan Flipkart pen nanglelo yo. So guys, nangtum dak theklong lake Flipkart pu dak tok anglo yo. So guys, lake Flipkart pu anglo di lalo. So, Flipkart pu nanglitum la Play Store along le search lote vangpo lake Flipkart pu ke. Lasi nanglitum lapen order mete la nangle. Lasi nangtum anglang bom le unboxing kuri pono. Lahenlo jo. Kelang pen ateng de kopi ahormu si dui ni dah di thi u jo. Mobile ateng la, anta mobile kali lake ho. A price abang lake, a price abang ko-an lo. Jo 336. 336 ahormu lo. Lasi nangtum unboxing paklang lo. So unboxing abang ke. Nanglitum la sitame nanglitum sitame online shopping kuri nangji hang te la Flipkart app pen sitame nanglitum online kuri melo lapen jat sitame longpo nanglitum Flipkart pen. Nanglitum choi dang ho long pen ho king ok sitame jat sitame longpo ghuri pen dang longlo lahai pen sitame nangtum jat longpo. Lasi nangtum unboxing abang nanglangdun bom lapen channel abang please pen subscribe mo lapen answer ha guys. Lasi nangtum nanglitum laso app nang bete la Flipkart along dam mo. Flipkart along te nanglitum longpo laso app ke. Lasi nangthan paklangpo guys je. Laso app pensi neli ta unboxing kurilo. Lasi nangthan paklangpo. Jo guys. Flipkart, oh lake guys, lake Flipkart pu dak lo, lake Flipkart. La nang pon no, oh lake Flipkart. Oh laso app pensi nanglitum non Flipkart kuri nangpo. Nanglitum dak search nangpo, dak amen dak search nangpo. Jat sitame. Ite abang nanglang bom neli non. To guys, video abang nang bom lasi nanglitum sitame laso app pen order ipute nanglitum la Flipkart lo app men ke lasi nanglitum laso Flipkart app download ipute la Play Store along damde no. Google account ke kadokave along ado ke tin malong den ke lasi nanglitum Play Store along damde no, Play Store along pen Flipkart pu. Kini den no download no lapen nanglitum laso app la download detlo pute nanglitum order ipute jat sitame search melo man sitame king op sitame search no lapen anparke nangtum la address aji pini na. Address aji pinang pinang nanglitum konama pu ke phuri. Nelitum ke Howraghat pin code pilo. Lalo nelitum Howraghat asor mane nelitum Howraghat pin code pilo lake nang. Neke nanglitum la nanglepo. Lasi nanglitum ta order melo. Kadokave atum sitame kodeng judun sitame order melo. Lasi nanglitum sitame Flipkart pen en melo jat bhar bostu sitame en melo mobile sitame en melo. Lapen choi pe rian ta en me. Lapen non la ne chosma chethon tan ta lahai ta en melo guys. La ne chosma chethon tan ta en melo. Nangtum la en melo lasi nangthan unboxing video abang paklangpo. Nangpo mo unboxing abang ne. So guys, ano, po ahormu ke. Theo e guys, ang pen nangthan than bomlo laso price ke 336. La tini su. Lasi ke nanglitum la Flipkart pen sitame order melo lasi Play Store along app abang download detno lasi non abang neli nangthan unboxing paklangpo. Ahormu ke theo e guys, so ahom ke the muchot athek sitame ahormu ke theo e. A price ke lake 336 be. 336. Lasi nanglitum aphan neli unboxing kuri pono la apor abang pupo lasi nangtum lang bom de. Jo guys, la belet pensi rot puni kina. Lasi nang bom guys de. Ini unboxing abang kuri pono lasi nang bom. Guys, come on. Tere mere. Hek pun phunang guys de yo. Langlelo ini mata khuli begi kedi. Lasi hek pun phunang, langlelo. Lang lang. Jo guys, lake aso apor lo, order lo, laso address lo, nanglitum address pidun nangpo. Lasi neli address kepidun anang than nangthanpo guys, non lang hayo. Lake nelitum, neli order dun address pulo. Lang pame kata guys, jo theklong ma theklongle ma. Lake neli ke-order dun address laso lo ke nanglepo, nanglitum la order sam laso unboxing arlo ke laso ahormu ke nanglevekpo jo. Lasi nelitum ke la Okreng si kebi he, nelitum Howraghat Okreng. Okreng si nelitum la pidunlo, lale address abang pidunlo he. Anke nelitum la Howraghat pin code si pidunlo. Nangli sundam ako namai chipurilo nanglitum sitame. Nanglitum sitame la Diphu sor sitame Diphu lo, dan sita Bokajan de Bokajan lo. La chipidun nangpo, arong men chipidun nangpo. Lasi nanglitum ha nangli thorpong par ke phone nang call po bang mo. Lalo nelitum arong address lo ke nanglitum lang ha. Lasi an labang ke mo lale order lo te laso lo ke nanglevekpo. Lasi nanglitum nanglam tama. Jo guys, ada apa si tong ang yo, hador so ye guys, jo. 300 kan yo. 336. Lasi nangthan unboxing apak langpo. Unboxing ke the-e ma ko lai ta therak thu hiklo guys. Jo guys. Ahom thoi kethe ahormu ke achet guys diyo. Jo ahom thoi kethe yo. Jo. Lasi la ahom kethe nangkokpo, ahormu le achet ves name ahom kethe nangkok, by chance laso ahormu hingno dak pute. Pini order cho order hun nangkok mate lasi company sor ke pathi-ulo, ahormu le bihek sitame unboxing ke thi-ulo, la ahormu ke la ahom abang thi-ulo. Lasi guys, jo lake nanglitum kelang pen chinipo lake watch lo lake English pen ke la ghuri ho. Neli ghuri si cho-order dun Flipkart pen. La ghuri heno, la ghuri amen ke la Fog heno, laso ghuri si neli Flipkart pen si order dunlo. Lasi nanglitum sitame just sitame order melo Flipkart app pen. Nanglitum address si pidun nangpo. Nanglitum la nangtum na kopi chipuri a pin code ma lo chipidun nangpo. Anparke amen chipidun nangpo, phone number chipidun nangpo. Anparke nangtum long nangle thorpo lasi jo. Ahormu ke lahenlo guys jo. Ahom ta kethe ahormu ke achet guys di. Jo. Lasi nangthan paklangpo. Aghuri amen ke lake Fog. Jo guys, palang me-o jo kebi ta jo. Ahom he. Jo. Ispon nangsi lo ke. Mo aghuri hingno dang apu ya, ajalo mo aghuri hingno dak pute. Inghang dang apulo ya, la sisa bostu mati di jo. Holo jo lason ispon na bi-ulo jo. Ahom na pathi-ulo holo guys. Jo. Ahormu ke achet ta unboxing thek the. Jo guys, palang me susur lagi. Jo ahormu ke. Lahenlo guys, neli Flipkart pen order dun ahormu lo. Lahenlo jo. Ahom thoi kethe ni a, la, ahormu ke achet bedi. Jo guys, lahenlo aghuri ke. Palang me jo pana. Jo guys, lahenlo jo Flipkart pen ahormu lo. Neli lake kadokave ta lake nangver ke di college to ho lahai kedam aphan ke lake nangveklo. Student ke nangveklo laso ahormu ke, lasi neli ta student mate neli ta class dambom, la class dam apor chelang aphan aphan si neli ta cho-order dunlo. Lasi nanglitum sitame Flipkart pen jat ahormu sitame order melo guys, lasi nanglitum ta Flipkart pen order non lapen King of tang ho Choi pen jat sitame order melo. Lasi pini vlogging ke video bang pan melo de, neli ta video banai bomlo. Vlogging video ta banai bomlo, lasi nanglitum un-an bang nang support han neliphan na. Lapen nanglitum channel bang support non, lapen nanglitum theklongle adim sitame nelitum nangpaklangpo, lasi nanglitum channel bang subscribe beng oi. La un-an bang share non, lasi pini video bang ke la-an melo, nanglitum sitame Flipkart pen ahormu order tha. Lapen order non nanglitum ta King of Choi pe ri sitame order melo, lasi pini vlogging video ke video bang pan melo kangtonlo. Lasi next video bang lang chetong thu nang, lapen channel bang subscribe beng kadokave sitame de ha.